azul sgur khawur يصفى يزيق ذمان azul نتيرلي ذامي موذا غودان أذسر غاد سرد أذيني غاتيني أنقم ذا وماثن أمواكي ذي التوسيد غيزران ذو خارس ذك شديني مرقواج يسوجاذ محمد حموتي اسرماس يجن توارد قمالاس أدياس خارخاذانهم. مليلة أنيذا خماسيرا بنسيدا مريتش أثمون عماس أساربحن نيغ عماس أتخسر ذير وسط إسقوسان ثمانيناث ويوارني وذاف أنتمارث أن إسبانيا ذي ثمسمونت أنت مرايمونن أوروبا اليونيون أوروبيان يتوخرق ذي ثمارث أن سيرفانتس القانون نيومي قارن لي أورغانيكا أس أن وحيد ذي جوار أن سبعة سقواس 1985 رخو شن 27 نسقوسا زقواميم زناقي نمريتش توغا تعيشنت إجن رفويون ضم قرن أسواتاس أرميش إيسيشعن توغاث جستومون تغاث ذر قانونا أن الباراني لا لي ذيكسترا خيرية رحال شن 20,000 أن يمسر من إمازيغن خرقن ذي مريتش نيغ إوين الطس إسقوسا تكونن نيثني ذر جدود نسن ذي ثندينت تغاخسن أذيرين ذي سبونيا وذير وقتني تغاين أباترياس على حساب اسم سوسبانيو نيغ دي ريفوجي نيغ ذي متلاع ني ذي اسبانيا ني ذي مغربيين أوافق خرقانونا يكا يعذو ذي الصحافة اسبانيوت أمي جوسينو إم خنبر الناس التوضمسن لا غي سياسيا ولا غالبراني ذي ني تعيشن القانون جوستومون لا لي ذي اكسترانخيرية أن البراني ممشي ذا السمان يمقرقب أكذ لا أن يمسر من إمازيغن نمريتش إنا ينقورا وفين إخفنسن التوحب سن جار 2 نوفوغاث إما أثقي من التعيشن أمشنو البراني ذي مريتش ثاندينت ماني خرقن نيغ ماني كونن الطاسيش قوسا ذي ثوذار تنسن نيغ أخس نزرن أضفغن غا المغرب ماني عماس وذي سكونن. Tenemos que aguantar que se nos diga que nos vayamos de aquí. Somos melienses igual que ellos y queremos también nuestros derechos. يتخسنغ أنصبار أذن غينين ويارث السانيتاتيت نشين تاروان مريتش آمني ذني نخسولا نشين الحق النغ إنا ذي وارن نشو ميشان محمدي تمغارث يفغن ذي الوقت النين 80 الحق خوس قنفي الحق غاس بيتارث الحق غاث غوري الحق ذي ثوشريشت ذي السياسة مرة أرزون خمانوية إمسر منا حماد صفان برا يمريتش نيغ أتصغن ثدارث ذي مريتش تغاث ذي جنت مسراشت impossible امبرا ديناي امبرا النكوث انسن نمبريتش ذكيوراث امزورا نسقواس 86 فاروان مريتش امي روميين ام يمسرمن والتنشا والسنني نغويان ان الاضرابات خماشا نوجماع البوليسيه والتنشا عاوذ إوذان يجزمن والتنشا عاوذ سختو وني يموثن يوقع رموت ذي الوقت 86 غارون قار أورني يطاس نوسان نوم صواض ذوموني جبد غاري أغاك تجبذغ منعد غاري أغاك دمنعغ
إوضان يمسرمن إما زيغ النمريتش غامين خف تغير الزون غثير اللينسن تغيخسن ميخ تغير الزون أذيرين ذي وذان ذي ثمارثنسن أمي قرنسن إيروميين إتغاكيدسن يتعيشن إتغايتجن ذي جيرانسن تو سامبلومون مريتش انهارا انتاث ذي جنتن دينت مولتي كولتورال إذي جي الطاس نتو السناث ذيس إوذايين ذيس مسرمن ذيس إيروميين ذيس هندويين ذيس إيبارشانن انهار السوارة مشا سواتاس ان رمحاين ذي مخومبار رمحاين ذي مخومبار هقاين ذي الشوماج ذي بارو رمحاين ذي مخومبار أقاين ذي ليشيك سكولير أقاين ذي الفراكاسو سكولار أقاين ذي ليشيك نتغوري التاس نسوقوت نتغوري ومن ثيم سرايين رمحاين قاينت السواتاس ذكم زداغ إيم سرمني مازيغن ونيثني هقاين على حار ذازين أن 75,000 أن يوذان يتعيشن ذي ثندينت نمريتش يسميث ما وحما واخا كنت واخا ومتك التاريخ شا ذي مناوية أكني وجغ يسميث ما سورتو نسول شوية الطاس أكذ إنوجيون كذن غيرين ذاني تاتيت السوارغ كن حضان ذاني تاتيت كن غي حضار ذاني تاتيت سي محمد الورياشي محمد عمر الورياشي زي لندن وكن غي حضار عاود كذلك أذينيغ أزجيف أم قران أذينيغ رعقر إن موفغني رعقر إن مانيفستاسيوني ثنيغ رعقر إتوغيت بينسان ذي الوقت النين تمانينات عمر محمدي دودوح الفونتي Élité, c'est une nouveauté 100% Almanar. 100% Almanar. اسمعي مازال كنت تزول خاو مازال عافا كنت عافا كني وصوات لي بدو ياني غذي قمسا قراني غذي السن لحد بدا كود مثوم محمد الحموتي ماش تسرين ترخو عذ ماش تسرين غان غير يجو خرسي شنا صوات وضم قران صوات وسن تصيد كنت تصيد وميدان غي تراجان خوفيرو يدانا راديو المانار 106.8 نير كني ويجان ماني مات جام 3 دبليو المانار.be بدا ذاني تتيت خوفيرو يدان باش نيرخو عاد ان المانار .be حما اكي كنت اكيد وم نسمون ثجم حتى اكيد انوجيوني كي نغيرين زي لندن زي انجلترا العاصمه نوغرانزي كنغيري محمد عمر الورياشي زمريتش اكي نغيري عاود كذلك ماش نيرخو عاد رعقر اي بينسان رعقر اي ضبان رعقر اي فكن ام خمبرني يمسلمني مازيغ نمريتش سي عمر محمدي دودوح الفونتي اواني منايا أنا العويل الشطاح من أمان الغيث ناري اللي حمراني خسران الغيث ناري اللي حمراني خسران يا ماني تغني درعيز درغوين موساد يا ماني تغني درعيز درغوين موساد
شمام ريتينو ميشتين مرشمان أنا العويد قرقو عيش الطاح بالنعمان شمام ريتينو ميشتين مرشمان أنا العويد قرقو عيش الطاح بالنعمان قد غرم وفري والمذبيان قد غرم تخسخشم أمريتشينون تخسيشم أمريتشينغ أمريتش إنو مرة أنا حت ديريكتوم واخا كنتو خاون بوت كتار غي سميت ما نحت غا لندن غا لندريس سي محمد عمر الورياشي أزول السلام عليكم ماش تجي ماش جانتي سمات غيث مثلا إمازيغن ذي لندن محمد السلام عليكم شرف كبير خمسة من إلى تعبغات فيها غير المبادرة يتجد ونشي نريد دي لون غير لون تندين تندين الاعتراف والتعايش لا ديجنو يتحس ياخذ دريتي تقدي اجنبي او ديجن تماث ماني تذكر لا ريفولوسيون اندستريال لا ريفولوسيون اندستريال يعني الثوره الصناعيه ذي العالم ام يكمل سي محمد عمر الورياشي كسوج ذينون البرنامج خمريتش سبيسيال مو خمريتش وسبيسيال مو قان تعيش يجن هذيني غيجن كومبليان يعني غيجن عيد ميلاد الثوره يعني ني بلوتو ني غوينا نطروان مريتش 23 ذي نوفمبر نكسكواس 85 السقسيغ يعني يفو السقسيغ غزر مض وي كي غيشاش وي غتجا هذه يعني لي زانفورماسيون غيتجا ان غميسن حما ذا يجوش يجن تصواث شويت يعني كومبليت شويت طمقرانت خميني وقعن ذي الوقت اني ذي 85 ذي ندين تنمريتش التصنيوثان اننا يوجوي يعني وش غيوكشن يعني الاخبار ذي منويه ويتيري مغارج السيد او يجيبوا ذي مريتش اقد ذي لندن السي محمد ما يمي ذي خضال دم زوارو ثماث لندن هذه يستعيش ذو قيم ذو ذي مريتش يودي جو يجنو قدير حياتي نصر هذه خضار ما تخسر اكل غدي مريتش حياتنا العاديه وفي يودو غيجن الحالات وزن بدني غد المغار روحيا ذي تورينو ذي كلشي واش نشت مغاتينو واش الناس اللي نحغا لندن بالك ديني غانا في ايجن فرونتينا في الندري مشي اللي غنزوا واش الحمد لله سي محمد عمر الورياشين يعني خلينا نضحك كما كذا تسولد خميني وقع عندي 85 دي ماشي قبري غنسور 85 نعقب شويه غاديني غيزوران شي نبدا حيما نفك شن دهراش يخصنا حنغزار يعني غيزوران ماني زدي كامل ويني ما جا كنسور شويه خمريتش شي نسن مريتش بلي يوثفيت اسبانيو يوثفيت كوار في 497 يعني 5 سنين اوارنيز قوامي ايروميين وزرند خمسر من اون جينيرال زي الاندلس زي غرناطه من هذه نغمان ومزروي نغمان ليستواغ يزما نخرج شويت واخا شويه طمزيان تخمريتش بركي واجبوا ذو انت تيجي الموضوع عندنا مهم يعني شي نتهمل غطاس 85 ماشي خصنا نسول شويه خل شويه التاريخ ومزروي انت ندين تنمريتش قبر 85 امزار تيجي دغاي 30 ثانية أسينا إلى شرف كبير يودني شنان بلكي كي السيود ما قاعد يشم الخبارات نقصش نشتغل غير يجن الشرف كبير شرف عظيم أضحضر دي الانتفاضة اللي وقع لي مريش اللي يجن مدرسة كبيرة يمر الشين والسنة تتشكى مرة يوداني يدافع عن الحقوق انه جفن سن السيدة او مردود الفونتي عندي في شكل شرف كبير عظيم التجرية دي يغيجن كيسير دي نهار دي الراديو بارك الله فيك لو ما جا نكون نعقب غير التاريخ ما جانش التاريخ المريج هو من اعرق
تواريخ مدن دي العالم، ودي غادي دي شمال افريقيا غادي البحر الابيض المتوسط دي العالم. تاريخ نمريتش غاس يزور الناس في قديم الزمان، واخا غادي نجيبوا البحوث أساس البحوث يتسن ديك ماشي معروف بأن مدينة فينيقية، مدينة رومانية، مدينة عربية دي الوقت الناس، وماشي قبل الفينيقيين غادي السكان الأصليين أمازيغ دي مريش تعيشن ويشتحاش توقع زعما واش نبطس ندريز مش غميتو غادي تدري دي يومي كان يمليش 400 طبيبيين دار في أول الثمانينات، وفين دين من الآثار يجن مسكن بوبلاسيون عريق جدا وماشي دغيا وما خسروا بياتار ونيتي زعما يجن فكره زعما ماشي التاريخ مليش دي زعما دي الزمن طويل زعما تعيشين دي سيوداني مازيغ المريج مدينة ندخل شوية 1497 خمي بالوقت نيتو غادي نيجي مدينة جد كبيرة في المتوسط تغاد تغسن تجن زعما التجارة كمار المتوسط وكلشي خمي دفن خمي زعما خمي دفن الموريسكيين والمسلمين زي الأندلس وسندغا عاد ندير المغرب مريش تغا يجن زي توري زي تغا تفن ماريني تغا خاف تزيم من دوين تغا تزيم ليشي تغا يتوعدو فندي هذا تفن زعما غا المغرب ديال وقتني مين زيد نادي الشمال اللي غنغدي نيجن سنين جاليه ولا ماشي سنين زعما لي ديسوندون زعما ديني يودني يتنعرق زي غوداي من اسبانيا بيمسر من اسبانيا ومن بعد ذلك اواني الموريسكيين ديني الطاس وانت في ديني ميم ولا ذي هندويين انت فيه ديني ذي تنمريتش وذي هندويين الاصل زعما وجه قريب القرن التاسع عشر بدون القرن 20 وني تستغرق العلاقة كجبلطار وتتو إلى جبلطار تغادي المستعمرة بريطانية وتغادي عاود الجالية الهندية ديني كم الجالية الهندية اللي تخصت التجارة وكلشي واش تبدا عاود راه سبت هذا ملي تغادي ديني حتى عايشين وقد ديني كتازي قان تعيشن دي مريتي نعم يجتنحاش شنا سوطاس انج رخو القرن 19 سي محمد عمر الورياشي انا ادنعقب غاديني غير القرن 20 غادي كسكوسا ان السبعينات الثمانينات قبل غادي نعقب غادي كسكوسا السبعينات والثمانينات القيمه كيش طريقه واش غادي نعقب واني مناويه المنار FM راديو المنار اي فوالا نتعقب داكيد كنتعقب داكيد ومو ديريكتومو زي بروكسل غير لندن عماك محمد عمر الورياشي وانتو شاب اللي سا شويه كنغير جوستومون اديني امضبار ني رعقر ان الانتفاضه ني يمسر من نمريتش عمر دودو حسا شويه كنغير زي هندينت نمريتش سي محمد عمر الورياشي زي بروكسل لندن اشتورا نغني تزول وي طبعا سوار خو عاد نكشاج نمزروي نمريتش ديال القرن التاسع 20 التاسع 18 قبل ما نسيو شويه خمريتش ديك سكوسان السبعينات ديك سكوسا الثمانينات سن مريتش يوقع يجن حاله واتشني شاس وطاس الطاس نيوذن تغا غذن سورتو سوار خيروميا تغا يتعيشن ذي مريتش وهاقين عاد تعيشن ذي هندينت نمريتش ماني توخرقنت اثنين بومباث الدوقزنت ذي مريتش ذي اثنين كوارتيرن ذي كسكواس 75 ماني المسيره الخضراء يعلن وزجيذ المغرب يموثن الحسن الثاني حما ذي حما ديار الصحراء ذي 75 دونك غادي نجنتي كذا غيروميين نمريتش ما مش تعيش شكمانه وينين ما مش ذاش عاوذن رحار ايروميين نغير حار نطار مريتش ذي 75 بأن مرة من يثني شكل خوعاد ربون بكني وقع عندي 75 وقع عندي ريو دي أورو
نشتنا بلي كيجن قهوة داخل كافي كامبرينو معروف في مريج يمسر من مريج تغربدا مثل الضحية ديكني إذا تغطي زعما خصوصيا زعما أصحاب مريج المسيحيين تقذن والحق تقذن بغيت تغاين تقناس من البومبات ماشا يمسلمن تغربدا مثل الضحية مما يوقع أواني ديك النية أواني 75 أواني البومباتني يوقع المسيرة الخضراء المسيرة الخضراء حتى ديمنيش تغا حسنت لك خمي حاول غاز ندير درانيت وي توقعنا زي الصحراء الحسن الثاني ديال غنبريتش سبته تاسن إسبوني تعيشن دي الصحراء وسين غاملي تعيشن وإذا كيسن تيقولني ماشي تيقولني تغربدا ويكي تخجسن هما يمسل من المريج يمسل من المريج تعيشن يجن حالة مزرية. وي جوستومون تصور دخي يمسل من المريج ما يمسل نقاري يمسل من المريج ما نزدكين يمسل من المريج. واخا نشي ديكيا أنا بدا بأنه مصطلح تعريفي اجتماعي. ما تجيبوا المصطلح ديني ولا عقائدي زعما وجه الدين خميس خصك صحاب مليش وسن مش بالوقت اللي تسمى مش تعاطى فنزك خمسن وزمديني تغا وزمديني لا قنيتني مغربيا وزمديني قنيتني ريفيا وزمديني قنيتني مزيغا تغربدا نيشان حدود تغادي شويه تيب قدام مش غتسماني خمسن وتشد زعما ما جاش ماني خمسن وربدا تغتسمى العقيده نسن بغي فرحانه مع طرفين العقيده حتى إسبانيا وتعتقد بالإسلام توقعنا زعما المسيحيين نمريج الكريستيان زي ماليزيا يودج الحالات فرق الدين جا إنسرمن دي مسيحيين مش كوشي كمصطلح اجتماعي وجي كمصطلح عقائدي ولا ديني. وي فانت تيت ذيجن تمسرجت اورني 75 سي محمد عمر الورياشي ذي اسبانيا قررت ثخست في اليونيون اوروبيان ذي الاتحاد الاوروبي وتخصبو تقيم ذي جنتماث تبوبرشت ذي سوادين اوروبا كسي القرار حما تذف ذي اونيون اوروبيا ذي الوقت اللي جاجن بروسيسوس ذي اليونيون اوروبيا واليونيون اوروبيا الاتحاد الاوروبي فرض اسبانيا اتصن لي كونديسيون زي لي كونديسيون اللي خاص يفرض هو تسوى الوضعيه البراني غاسي تعيش في اسبانيا وصراحه نسن ماشي ديني يوقع المشكل مش شكل خنيتلي القانون يديفرن دي اسبانيا يجي القانون في المستوى حريات والحريات الاجانب تعيشن دي البراني تعيشن دي اسبانيا ماشي خميت غاتا صغات ندير نمديج غادي ندير سبت المشكل يتوقع عندي ودني تغي تعيش البراني تعيش ديني توانتمواط وزا نعترف نشا كثوانتمواط تعتبر بالاجانب ماشي يمسن مش عماس تعتبر خصوص بالاجانب ديك ما نسن لاني ايدي بذا المشكله جات خصها القانون الاجانب لاني يدي المشكله مزوى بان الدوله الاسبانيه تعتبر تنفذ القانون ديال مريج الاجانب خيولا تعترف بخصوص الاجانب عماس ديني توغي يجن المساله ضد القانون القانون في المستوى مرة الدول الأوروبية المشكل يفرض يخف بالنسبة أن يمسل من الميك ونتغيبود الأجانب البراني ما تنسن مش حق يمسل من نيغ إمازيغن يتغادي نيذين بريج يتغيد جان دي اسبانيا أسر شواغض ذي الوقت اللي تغادي الصوارغ ذي قنقار السبعينات ذي قمزوار الثمانينات ذي تغاديني ذي قنقار ذي قمزوار الثمانينات تغاديني على حاجة 2000 يودان ما غادي عام 82 زي مشحار التوتال اجماعني مسلمني تغاديني ديم بريتش ديم يجي وقتني تعيشن كل شيء ماشي ديني بين 20,000 30,000 اني مسلمني ديني ديم بريتش اي تغاديني تعيشن ديم بريتش ديال وقت النية
تغاي تعيشن ذي مريت شوي مسرمنا زير قانوني يعني حسن سيخ فنسن سجن الميز سجن اللغاسيزم ذي ذي زير قانوني بدك اني توقع عايش تحاشت تحاول تستهدف يمسم النمريج ولأن ذي عام 82 يوقع يجن تعديل في قانون الجنسية لإسبانيا من يكسن حق الأرض خنجير بلنا غسيل الجنسية جين غا حق الدم من تو يخسرين قبل ما جي خلق دي مليج مرة يمسم النمريج وقد خلق دي مليج وغاكي ليبور حق الدولة غاكي الجنسية وديك اني تعدلني يوقع عندي دي قانون الجنسية تو غيستهدف يمسم من سلطة النمريج دي يبدا شوي يبدا زعما تنهزل شوي جوستومون سي محمد عمر الورياشي شك تغاش 18 سنه ديال الوقت اللي تغاش حدا مزيان وخايا مني 18 سنه الوقت اللي تغاث قذارياز تغاش تدسد سواتس اي عمر اندودوح نيغ تغاث تدسد مره يوذاني تغي بدن ما مش يوظن يمسر من نمريتش اذمون يخفنسن اثفغن غبره وتغث يعني ثوارت تم زواروت ذي التاريخ نمريج يمسر من مونن يخسر نبذل بأن مش شخصية وريتو المناضل شو ريتو وغير توغي شاشة السياسي يعتبر الشخصيات سيد عمر الفوندي زعما الشخصية الناس واختارت توتيب كده خميت قبل الذي مريج تغي ودان وغاس وديو ودان تغا وخصن شان يغوزنا ودان تغا غادي سنتفيق كدا مي بوركي وني غينهزن شوي وني غينين شوي وني غيصفن شويه والناس تغا قل 24 ساعه تفريغ في النشاقش ما وراء الحدود اشندان وني فرونتيرا واش جايين الدب يزيفوا غاك فاميليا وغاك تدد وغاك الطاس اني مزيغ النمريج ومثل قاعد ديك النيوش غادي نيسيق كذا وتحش تمقرانت إيجا سيدة عمر دودو الفونتي وميزي غاسقع الاحتراماتنا ونشين كزعيم تاريخي وروحي النغ نبدا تعترف بأنك سنغ في كذا زعما يخسى بنادم يتوقيت عايشين سدوتي كذا وتكسد استقدامي وتسو أموني يستمن بعد ميشا أمزوات تحش تمقرانتي جا ومي تغى تبينساران إيروميين يتغى تعيش نديني أكيد يتغى تعيشنا كي مسر من نمبريتش يتغى عند الجيران نوام يتغى عند باترون النوام يتغى عند جوكار نوام يتغى يعني ذي كوليغ نوم ذي مزيدة مي تغى تبينساران ينا ما ينا تغين أفافور يعني تغينك القانون دي فغن جديد نيخ تغين كونترا القانون الجديد يقصد يخص اجتماعي يعني يخص تفهم بأن أجر نش ونيشي السن ونيك تعيش حماس وش يعتبر الشكل الأجنبي تغادي إني يجن جملة تغى مرة قانت مرة تغى يجن جات خاص لا الشك يخص شنو الحق الناس يخص شنو زعما شغل الناس مش شكوى ما الحقيقة مرة وقسم بور حق مرة تغى نسوي تغى أنا غنمشي نبدأ الاحترام جا الجيران جا يمدوكا جا وينات عماس زعما ويوقع شنت عايش تمقى ميزي عماس ويوقع شنت عايش زعما تمقى نديمنيج ماشا معلوم تغى إني وجه زعما الساكنة المسيحية يعني مليج ما جا خصنا نسينا الساكنة الأوروبية من أصل أوروبي دي مليج تغى غاسن شوي تبدا وسلمي مدعيوي المستقبل تغيتويش ندابي بأن ما جاي مسلمان يسين حقوق الإنسان بالك المغرب خصن ديال دي يومين خدمة الإنسان نختوزي الإنسان يعني كل شيء تغادي يجي ميزي خصاشيني مما تغادي يوقع عندي مليج نشني يمازي غندي مسلمان مش بدا تغادي نغدا حيا مما فكان يجني غنوضني يمسر منا نمريتش نغي مازيغنا نمريتش مين تغعنا ترغزرات نسن غا المغرب عما صوت غيش النظرة زعما بتحري غير المغرب الجميع خصني يخص نتشكرنيش وخاو نشتخصي ما الجميع زعما أتصل يدار غرين مع المغرب وش اسمه منحاد
التاس دور نديودا زعما دور الشاد ديال حياه نسن المغربي عاونيثا نبدا توغا كيش نتحاش نبدا ما جاش نتحاش توقع عايش نبدا سنين واش نطلع مغرب حاش نبدا المغرب ومره تغاسن فاميليا هنسن ديال المغرب هذا انا مره انا فاميليا هنسن ديني زعما خصني الاسره فاميليات وين هذا قيمه وديني الذي جندي مريكا شني وغاسبو فاميليا دي المغرب ولا ما تبدا زعما العلاقه بين زعما يودا مريك يودا ذي المغرب ما تغني يجي الفاق زعما الدم ديجن ودني بورفاق دونك كما شتني درخوعات ني ديج موار مهم سوطاس هو عمان دودوح يكسانغ ثي كذا ويرانغ اثير اللي نغ يعني الليبرتاد لا ليبرتي نغ تبر ليبرتي تاع زعما دخل مجال نخزاري في الجيجن زعما الموضوع زعما سيكولوجيا واجتماعيا وكشخص كاشخاص شنو جيران هذه الوقت اللي زعما خز غاسني نظره خانق تجيب والصباح تغنغ ما جاش تحش تودس الاستعمار تغنغ كمستعمرين وتغنغ نبدا الحمد لله قبل غادي يصير شواغه ولا ولك يصير شواغه دني حاجه ثانيا مش كاشخاص يا رنض كنختي كذا يا رنض زعما لورغوي يعني ياريك نيوذان نقدر ذيوذان تغنغ ذيوذان وجود لا ذيوذان يعني بمعنى الكلمه يعني على غير الشراب وتسلح هذا تسوز لغنش وتسلح هذا تسوز دينش وتفضي امونني يوقع من بعد دقني امونني تغازع الفاكهه الفروتو ميجا تاكل رغجت سيكولوجيا معلوم خمين نمون بوكي نوفا وان تجوز وان تسدحي كنا وان تسدحي قنشيل غنضو مثلا وكان المشكل ديجان وكان مرة زمان دقني يجن تحاشي تخسى وان تتو والتاريخ يخسى وثي تتو وجن حاج تعوذ باللي إسبانيا يعني إيروميين المسيحيين غير إيروميين الوقت يعني وفهمن يعني باللي فمغاثني يتغسني السيري ذن الدروج نيغ ارياز نيغ يتغسن دي تاوين الخوضات ذي سرمان ذي المارشي نيغ حنجار ني يتغسن دي تساربان يعني ابيريتيفوس ذي البيران نيغ حنجار ني يتغس يجنوزان جوز ذي تيراسات ذي تشيكليث عاوذ عاوذ ذي تغي مسحن ثي سيرا ذي ذمريج لا ملي خص غادا وضع يعني إيرومينا تغوا بينسان شي وكذانا كيزني تغاي تعيش كور النهار زكامي دغايكا يعني اذمونن اضوضن اذمونن سامح يا سي محمد تديني شويه كتا واجي غادقني تغاديني ايش العلاقه اخويه بين الاسر مسلمه ومسيحيه تغاديني ويهوديه يهوديه يعني تغاديني علاقه أسرية وجي غاوني ديتني شي مسحان وني شي زنوزن جوز لا تغادني يشتحش كتازي دقني تغادني إيودان عايشان ومغان جميع وغرين جميع وروح نغات مزيدة جميع ويودي جن الوقت عام 85 يباني كل جن تخصدي خذا ما تخصد أبدبرنش تغايكي تعيشين تبدا هذه غاسيلي الحق امسكني غلا ني وقع زعما ودي زعما الحيره فني لا تصور يعني خمسرمني يكذي تمرقه كل نهار ام بديت مزيده ام غو قزار ام غو يعني تمرقه كي تكون انا قيمه غادي نعقبها واني ثوريقته واش مع محمد عمر الورياشي زي لندن فوالا نتعقب كيف كنت كذوم ونتعقب اكذو نوجيو النغ محمد عمر الورياشي زي لندن سي محمد عمر الورياشي زي لندن جيت ورا نغنيت ازوني السلام عليكم لندن انا ذي فرخو شويت ذي غداخل من يوقعن ذي مانيفستاسيون 23 نوفمبر 85 ويت يسمونن
ما يميتمون النهار 23 وثمون شاقبرني غواناس ومين تغا عنان يعني مي خطوة أرزون يوذانا يفغن دي زناقيو وراتم غارين فانتوم بعد نسيور خلوغول خدوري ثلاث مغاث ذيني ذي مريتش نسيور خو خمي ديكني يوسد أولي مش تكسني قانون الأجانب بتقتل سيفن قبل ديكني واتتو إلى السيد عمر دودوح الشباب النبني نمنيش مش على رأسي الزعيم عمان فهمتي كاين الجمعيات وقنا الجمعيات تيرا اومنيوم ويخصني ارض الجميع اوكي خمي جيني تغاديني التاس التحسيس والتاس الاجتماعات زعما يجي نخدم طمقرات لا زعما وزما بوا تخيل شحال يخدمن يوذانا خديت جمعني يمسم من مريج وسنين من توقيعا وتوريني زعما اللجان كور حومة وغسل الجنان الناس وتمونا زعما تغادي سلطة الطمق التحسيس السميديو زعما خميو فين بين ويوقع يشتحش خاصة يخص وتمتتو بأن بشهر 85 سيد عمان دودوح يجن ارتيكولو دي برينسا دي جريدة البايس جريدة البايس أكبر جريدة دي اللغة إسبانية دي العالم قناة ليغاليتار مالية تقنين مالية ديك الارتيكل ديك يسنز مر الأسس وديك ذي مريج على الصعيد الوطني بالمرة الأولى جيش الصحيفة على الصعيد الدولي يفقدني يجي مثل زمريج الناس نديني بأن القضية المريج خصها تبدر وبأن نسموها زمرقي من أمني ونوقع في شهر 5 بماي 85 ديني وقع الضجة الكبيرة يوقع فوق ما يوذن نمريش تو زعما يوذن لا مسلمين نمريش تعتبر كإهانة أم خميس زعما واعتبر الشد قلني كشيء إيجابي خلينا نقول تعتبر كإهانة ودني يوذن زعما السيد عمر دودوح غسل المشاكل الشخصية المشاكل العائلية زعما ما جات تجي 5 مينوت زعما يخسر وانت تضحية الشخصية نسيت عمر دودوح في مرة القرية ديك نيكوشي ود زعما نهار 23 تغايجنها زعما يخسر أمني تسوي مشوار غريبو يجن خبرة ميميشاني ما تغدني شنتحاش لكني ما تغا التجربة يودغو مش الناس يودغنا الناس دي شاني تغا خبر وقع عندني اتصل مظاهرات والشباب تغا زعما يتحسب يعني خصها شنتاش توقع تلك المسيرة والمسيرة اني تغيج المسيرة كبيرة جدا وسن الصحافة دي العالم يكمر في العالم يكمر يعني ويتغوى السنين نمريتش السنيت وها حتى ليماج زعما ينوشا خمس من ريتو يشتحش هو مش تمسار السي محمد عمر الورياشي وغاد غابليغ باللي سي عمر دودو حكين غيري السشوي تكين غيري السج 10 مينوت 4 ساعات تكين غيري زهندين تنبريتش خوفيرون التليفون بعدان اكين غيشاش اورنتادي البرنامج سي عمر دودو الزعيم الروحي الزعيم الفعلي الزعيم السياسي الزعيم مره من تخسم تندين تنمشني غني ليبرال celui qui a libéré وني يعني هذه يحرر يمسرمن ني مازال نمريتش اكن غيري الساعه 10 مينوت 4 ساعات سي محمد عمر الورياشي سولنا شويه خيروميين يعني خي سياسيا ذا العامل نمريتش ذا المندوب الحكومه نمريتش اين مره تغين كونترا مي تغيا زون يمسرمني مازيغن اين تغين افافور من القانونين الاجانب تغا خصن يعني يمسر من نمريج أذقي من نبدا البراني ذي ثماث إنسان ذي ثماث نجدود نسن من دش نقبل بأن خاصة ينسني حتى ينسني تغى تحشت المستقبل نسن تغى بأن من جاء يمسر من حقوق إنسان وبلاد تعيش على نفس المستوى إنسان زعما هذه تغاديني خاطر حق المستقبل
المستقبل الانسان، المستقبل السياسي ومستقبل حتى اليوم بعد اليوم ديال خدمة الانسان ديال قوت الانسان ديالنا. ماشي هذه خصها غاشي عاود بان يبدا يبدلنا الطاس واللي تعيد لنا غشات السنجارين يبنا واللي يدور النهار يدافع عن حقوق النقص يوقع ماشي نخسر ما جرى نغبط خاص نستير من بعد ماشي ديال الوقت اني تغادي اجماع والاجماع اني ما نديرها يجن زعما يشطاش زعما فاضيه وتي عمر وهي مظاهره يمكن بين 6 ديسمبر 85 وتتولى 6 ديسمبر هو اسبانيا هو يوم الدستور يوم تحتفل بسمار الشيء وكيجينا نتمونا دايس وديس وموني وجينا التفريقه ويخضعنا هاني خنجر مخفاق خنجرين ديال المشي ديسبونيا كنيو الاجانب ومن مارة زعما اشتعشت حتى النقابات والأحزاب اليمين اليسار كلشي من ديني تغنيش الأقلية يودان دمار المجتمعات دين يودان رئيس شوية الواعي هو كيسني فيران ماشا أتصل يودان مع سياسيين ديال الوقت نتوقع ناس من جيمس الماني سن حق السن كني ودي عاملين وانت في الليمة وانت في الشعارات يتواكسين ذي اثنين المانيفستاسيونات ثنين تغين على حال كيف يتبدل ذي النمغار اما سي اما نو انت في ثنت وين الليمة تغات pour la constitution et les droits humains. Oui à la constitution, oui à la loi des étrangers. Il a quarante romiens. Odini imsermeni maziran quarante la même chose. Pour la constitution espagnole et des droits humains, non à la loi des étrangers. ان بوزيتيف وان بوزيتيف تان الحقوق الانسان وانت واترح بيت احد خميس عمان دو اذا مر المسلسله وتجيب احد يستحي السلميه من اجل من نازو يمسر من ما يتعرفين الحقوق الانسان عما سوا زون شان تحشت فيد ايش نجن باش مين يوقع عندي ستان دي جامبير هو ان كونتر مانيفستاسيون يشتحش نبني ود في غنشاء تنخل حقوق الانسان ما جات في 6 ديسمبر فوند زعما من مشى تنخل حقوق الانسان تبدا دي جنوا يسني قوالو لا الخطر الكامل يجينا ضد الحقوق المسلمين مش نقبل الحمد لله دقني كل شيء زعما الوعي يعقب دغمش الناس بعد شويه من الوقت واعتصم الوقت خذت عدد 27 سنه وقعد اتصل نحو يخسر عذرا مشى على الاقل يخسر زعما مر النضال يوقعان والتضحيات يوقعان الحمد لله الفاكهه الناس ورخو يمسم من مليش تعيشن ذي مستوى لا يستهان به. سي محمد عمر ورياشي انسور خوشويت خثمغاث ثاريفش تخثمغات تمسن تخثمغات تام ثمازيغت وران تاث تغفغ ذي المسيرة ثنية وران تاث تغفغ ذي الانتفاضة ثنية سقوبو الناس وبحر الناس سفونارا الناس نخدني وايقين بوفونارا خثمغات الدور الكبير إلى التوغا إذا نتيخ سنعقل عوض غا الشخصية نعمان دودو مرة نتا يوشين الدورني ثمغات ثمغات النوع ثمغات التمازيغ التاريخي بدات غادي تخدم تلوتشات تيكس خاصة دي مريك تغاس بدا الدور الأم الدور الأخت كلشي معروف ماشا الدور السياسي الناس يصدق سيدا نتا يسمى دورني ويستزاز فابني الناس زعما يستزاز سيماس يسماس فيو الناس مغات الناس سيستيز خاصة نتي سيزاز زي سندو كوش كتبغارين ميتش فانتن و يودن يمزورا
إيش نعم خصنا شي غير يودان تغين ضحية وتبغارين تغين يجن إضراب على الطعام يجن إضراب خماشة لا وني دير يزن لا تيمغارين تواتر حنت غا أمشي مقام بلاصة الساحة إسبانيا وي تيتيازن سوش مرار وسلميا تغتنت اللي قانون الأجانب ذين يوقع زعما ذين يوقع يجي العنف كبير ضد النسان وذين المرة دا مزوا يوقع زعما ذي مريش الدرجة اللي تيمغارين يبدا يشتت عمود اما يجب نشيبو يعمل التاس شوي ماشي تيمغارين شي نتعمل تيمغارين او تيما طريقة حسن تنغزي هندين تنمبريتش ماني انت شي يسكو دايس انت جوق هذه ضم قران يجي نستلم ضم قران ونقرا سنت بغابو يشابو اي مرة تيمغارين نمريتش ادينيغ يتغاينت ذي قابسة ورتغاينت ذي قابسة مرة المسيرة ثنين مرة من الغنين مرة يمخون برني يوقعن ذي 85 جار هذه الحكومة اسبانيا الحكومة تغنصور خرج الحكومة بارتيدو سوسياليستا اوبريرو اسبانيول الاتحاد الاشتراكي بي اس او ما نشي اسم منه مش وقت وانه في حد ذاته لا اليمين لا اليسار لا الاحزاب لا النقابات لا الجمعيات ما تغين تدم نغدي نبريد زعما نشي والحكومه نين الوقت نين اسبانيا تويحكم خاص فيليبي غونساليس فيليبي غونساليس وذني عاود بعدين تويحكم ندي هندين تنمريج بعدين توغين سوسياليستاتي تويحكم ندي البلديه نمريج والوقت ني العميد المدينه زعما الكاردي نمريج نتاي تغي ترأس المسيرة ضدنا و600 سنة يمشي تغن تخجس الضريبات والضريبات نريد تغن تخجس تغي يتقز زي سبان كانت تتنيت نيتشكذي ضدنا 8 سنة تغي تعامل سبورة في تغي السغس الضريبات سنة صايشين تغي جن حالة ميزي وزنا وضعتها زعما تغي النجاح من نجا تغا اخسر ينجح ما لديش تحاشتي تغا يزين زيد يمشي توازن ما تعطيت وتف عمان دودوح انتزق وذني عاوذ يوشين يجن الاعتراف يجن الريكونيسونس العظام قران تقولي ما جاكس شكاف شبيت تجي زعما تشري فرصه شويه شخصيه عمان دودوح سوات عمان دودوح خميل كتر ترى زعما دير حزب الاشتراكي نمريج ترى هو الموظف الوحيد في الإدارة المحلية نمريج ترى اللي يجي مسلم ترى الموظف الوحيد ترى سجن الحياة ترى غاس وينك أساسية الناس ترى غاس سجن أساسية الناس خاصة يعني تبغي تعيش مليح تبغى غاس يجن عايش غاس الأسرة الناس يمريج غاس خصيصني مش خاصة ديما يودا تبغى تنياش وانت تقول التاس دراسي يودا غتفري يضحك كلشي ديك من أجل قضية من أجل قضية متى يضحى حياتنا الشخصية يضحى حياتنا الشخصية يضحى حياتنا المهنية العائليه بيتخني الشخصيه العائليه كلشي وانت في عاوده سي محمد قبل ايكي كان مصافض حما ان راغا اكين غير سي عمر اندودوح زيت ندين تنمريج انت في باللي ايروميا حما الحكومه الاسبانيه سورتو مدريد حما تحاول اظفارقن امسر من نمريج تغيمونن خرقند اجن الزعيم النغنيت لا خرقند اجن الزعيم النغنيت وميقان محمد ذموح حما ولا انت ديك حما يوقع يجم مفراق مثلا الزعامة والتشوي الحكم الزعامة يتشي الشعب لا خنت في الأنظمة يعني الأنظمة الاستعمارية يموت مش ما جات شي يجي غايش فاهمه خصها شي يدير يبدا كيجي الحالة المجتمع منين يبدا الناس ضعيفين ضعف السن يتيري ما يمي حوايج حوايج الدنيا حوايج شويه الشهرة كل شيء الناس ضعيفين ثم تجن تنديني ماشى وجد ديج الأذى وإذا زعما كنتو عندي الصحافة وينات ماشى خلق قضية تغني يجن الزعيم طعم ترى يجن الزعيم يقومش الناس تغيس الماني نغيس تقول وتغا يجن مدرسة سياسية مرة إني غتاخذ نهار هذه السياسة نمريج لا السياسة السياسية غير السياسة الدينية
وجه غادي مش حتى على الصعيد الوطني الاسباني، اللي على الصعيد الاوروبي ينبع يفقد زي المدرسه نعومان دودوح. خصوصا ما اللي غاتفر الشيكات السلاليس من السن ماني ما توفيتنا تنتفري تفرزي المدرسه نعومان دودوح بيجي خصوصا حوايج دي سندنا هذاك دور توقع دي مره حوايج مين يتوقع مين يخسر خو مش شخصيا مين يخسر يجي الاعتراف دي مريج مش توارا شقيري لندن الحمد لله خصوصا رخو بجيخ شوي مريج وخا نتامواتي نوعا ما ستو مش نخو تعيش مش تواريخ ديني يخصيج الاعتراف يبرازم والاعتراف راسك شخص من بلا ما يتمتع لا نحن بلا دمجي وذا سبحاني وذا نغسل الشكر وذا تحسن لا دينيا ولا ثقافيا وذا نخو غاسل تعيش مليح غاسل تدريس قان تقن يخسر هذه غير عنصة هذه فكا مايمي غاسل ديكني وخاصة زعما هذه الاعتراف في بلاد ما يديون ما ردكني وسي ما دود وليس فهمتني ودي سبوش السياسة خصو ودي استفكانشا كاسي دي الذي لك تعيش السياسة اللي تعيش خصا الاعتراف بالأحسن وخصا اسبانيا خصا بين نتيجة agradecidos الواحد ما جو يتشكى والناس دي الخدمة وذي وش على يدير الاعتراف قادني الاعتراف دونك السي محمد عمر الورياشي سلاغش تفغاش نتبيلت ولا سلاغ أزيني بين مرمي تغنسور هو التاريخ زعما الحاضر نهارا مريك تبدر الدار يرو من مريك تجيبوها من الوقت النية ونهار يخصن شكا المجهود الكبير يجيني في خجل بالدرن خصوصا شنو ما جات في مثلا امبرودا 2012 وجيبود امبرودا 1986 والسياسيين الملكيتو اذن يدخوا وجيبود اني تغيرتين مره بالدرن الى الاحسن يخص دقني حتى دقني خص يعترف ويشكر قيم سي محمد عمر الورياشي قيم حسن غير البرنامج انا رخو غاج نطوريقتو شناع او ناس انا عمر محمدين دودوح الفونتيزي هندين تنمبريتش حما هذا غيوش ربعاض دينيغ لي زيكليرسيسمون هذا غيسيور شوات اي سي لا بروميير فوا يصور سي عمر دودوح كراديو المنار قم ذوك حسينا سي محمد عمر الورياشي يمكن غادي نعقب اواني عمان دودوح شحال غانك نصبر ما لا يتفني يا يثري يا يثري يثري يا يثري ويثري يثري من غير صباح الحال يثري ويثري يثري يا يثري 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 من غفر اي ثري الخعاذ ما شتو غتحسن تسمى ثما اكذ محمد عمر الورياشي زي لندن مالي غيوشا يجنو الريسومين من يوقعن ذيك سكواس ان 85 86 87 ذي ندينت ان مريتش ماني توغا هذيني مانيفيستاسيون اللي نديت غاكين يمسر من ايمازيغن انت ندينت ان مريتش رخوي سميت ثما حث غاث ندينت ان مريتش جوستومون اكذ هذيني رعقر اني غاك ليزير اكذ ومضبر اني غاك وني يخر رسن ذي مرة من يوقع ذي مانيفستاسيون ثني نمريتش وعاوذ وني ليبران ثروة نمريتش أنا حث غا السي عمر محمدي دودوح الفونتي زي بروسيلاس أكذ المريتش أكيس نسوري سميثما السيرس أنسبانيوت من بعد أديري لا تراديكسيون سي عمر دودوح أولا بوناس نوتشيس. Buenas noches. Muchas gracias por sus palabras. Gracias de haber aceptado a responder a nuestras preguntas. Estaba hablando con nosotros Mohamed Omar Luriashi, que participó o que estaba presente en esos acontecimientos del 85. Acaba de decirnos que Omar Dodouh jugó un rol muy importante y que es la persona o el líder que liberó
a los musulmanes de Melilla. ¿Qué puede responder usted a esto? Bueno, yo lo dice él, es una persona que efectivamente es uno de los que mejor conoció la situación porque estuvo, que ocurrió en Melilla en los años, mitad de los años 80, sí. en el año 85, y estuvo muy próximo a mí, y es el que, un fino conocedor de lo que pasó ahí, en esa parte. ¿Y qué le voy a decir? Lo que ha dicho, pues no lo he oído yo por la radio, vale. Porque no he podido conectar vale. bien por la situación en que me encuentro ahora en Melilla. Pero bueno, eso, ¿qué le voy a decir? Bueno, señor Omar Dudu, sí. ¿Sí? Antes del movimiento que usted lideró en Melilla, ¿cuál era la situación de los musulmanes bereber que vivían en Melilla en general y la suya en particular? Bueno, la mía es aparte, la mía, porque no, tengo que decirlo, la mía fue buena, pero yo voy a hablar de lo que lideré y lo que se hizo en Melilla en los años estos. Yo puedo decir que los musulmanes sí. pues se encontraban privados de sus derechos civiles, sí. sociales y políticos. Y esta humillación lamentablemente sucedía en su propia tierra. Estos vivían atemorizados sí. y amenazados por una administración que arbitraria y caprichosamente acordaba la expulsión o la detención con el más absurdo pretexto. Sí. Víctima de constantes denigraciones y privaciones en su propia tierra. Como muestra de lo que le digo, la mayoría de los musulmanes melillenses sí. eran titulares de un documento muy singular, sí. la tarjeta estadística, que todo el mundo conoce, sí. que no confería derecho alguno y como su propio su nombre indica, solo se concedía a efecto estadístico. Ni siquiera al voto. Es decir, al voto no. No, ¿cómo voto? El voto sería ya un logro político. Vale. Absolutamente. No podían ni siquiera viajar. Era un gueto, no podían salir de ese gueto, no podían trabajar, no tenían derecho los niños a ir a la escuela. Era terrible. Esta tarjeta era para el control de la población musulmana. Sí, sí, en aquel entonces le llamaban a esta tarjeta de estadística la chapa de perro. Y se le llamaba así porque a veces la comparaban de que un perro estaba mejor cuidado y tenía más atención y más era mejor en la población en Melilla que el propio musulmán. Por eso le llamaban así. Eran excluidos social y políticamente. ¿Y por qué se tardó tanto tiempo? ¿Por qué se tardó tanto tiempo antes de reivindicarse? ¿Por qué? Bueno, pues, sabiendo que los musulmanes en Melilla existen desde hace mucho tiempo. Bueno, pero mire usted, no solamente en Melilla, en cualquier acción popular, en cualquier país, en cualquier pueblo, es cuando la oportunidad es la oportunidad. Y ahí ocurre que en los años 85, pues los musulmanes ven de que no solamente no han mejorado con la democracia y las libertades en España, sino que hay una etapa que yo, en mi conferencia que doy a la universidad, le llamo la etapa del decenio negro, que comienza en 1975 sí. y termina en 1985. Entonces, ¿por qué se le llama esto esto? Bueno, pues yo lo digo, esta etapa comienza unos meses antes de la muerte del general Franco. Sí. Y finaliza, como digo otra vez, en 1985, con la promulgación de la extranjería. Estos son los antecedentes. Estos son los antecedentes que hace que la comunidad musulmana tome ya conciencia. Porque han perdido hasta pequeñas dosis de libertades que tenían con el franquismo, lo pierden con este diseño de fiesta española. Porque, como yo digo, recoge gran parte de la religión política española, 75-85. Cuando España pasó de un Estado dictatorial sí. a uno democrático de derecho. Como digo, fue el diseño de la recuperación de la libertad del pueblo español. Cuando en todo el país, en España, se respiraba la fiesta de las libertades, sin embargo, en la ciudad de Melilla, para los musulmanes, vuelvo a incidir, fue el decenio negro, una década de privación de las libertades más elementales. ¿Y cuál? Incluso, sí. Perdón, sigo porque quiero terminar, que incluso el régimen dictatorial de Franco le reconocía, sí. abocándoles a la más absoluta indefensión, al tiempo que permanecían, eran invisibles, no tenían existencia jurídica sí. en esta ciudad.
Dígame. ¿Y cuál era el rol que jugó la Unión Europea sabiendo que España había pedido de integrarse en el club de Europa? La Unión Europea ha pedido a España algunas recomendaciones. De esas recomendaciones tenía que organizar los extranjeros que estaban en España. Mire, fue en el año 1986 cuando España ya ingresó en la Comunidad Económica Europea. Entonces, por lo tanto, nosotros comenzamos antes. Es en 1985 con la manifestación del 23 de noviembre de 1985. Claro, ya teníamos otras cuestiones, habíamos hecho concentraciones, radio, prensa, etcétera. Entonces, todavía España no pertenecía a la Comunidad Europea. Pero así y todo eran los comienzos de la integración de España en la Comunidad Europea, y verdaderamente la Comunidad Europea todavía no exigía a España como hoy puede exigir. Sí. Como usted acaba de decirnos, señor Omar Dodo, en una ciudad donde los musulmanes no tenían la posibilidad de participación política, ¿cómo consiguió usted organizar un movimiento social y reivindicativo capaz de enfrentarse al gobierno tan poderoso, al gobierno español, y encima vencer? Bueno, muchas gracias por lo que me dice. Quiero decirle, permítame que le diga que yo voy a dar un poquito también, ya que me ha pedido antes que hable también sobre mí, pues lo voy a hacer, ¿por qué no? Que yo contribuí, o al menos puse mi granito de arena en el advenimiento de las libertades y la democracia del pueblo español en los años 69 al 1965. Yo entonces me encontraba en Málaga, era universitario, cuando me encontraba estudiando en la Universidad de Málaga, en la Facultad de Ciencias Económicas y Empresariales. Este compromiso por estas libertades hizo que me detuviera en varias ocasiones y mi hueso diera los calabozos de aquella lúgubre comisaría de policía que había en Málaga. Segundo, en el año 75, yo le estoy dando un antecedente, ocurren unos hechos muy graves en Melilla, en donde los musulmanes, ya vuelvo a insistir, son represaliados y perseguidos, y se da un éxodo hacia el interior de Marruecos. Recuerdo aún a mi madre, que me hablaba por teléfono, estando yo en la Universidad de Málaga, asustada, recluida en su casa, temerosa, no solo de los grupos y bandas que atacaban a los musulmanes, sino también de una parte del gesto que era la Legión y algunas fuerzas de seguridad. La comunidad musulmana tenía una indefensión y un desamparo total. Esto hizo que mi compromiso por las libertades se dirigiera hacia mi tierra. Y después, ya, termino, en 1977 regreso a mi ciudad, de Málaga, es decir, 2 años después, una vez finalizado mi carrera de ciencia económica. ¿Sabe usted cómo termino? ¿Cómo me reciben? No. Me reciben con 2 meses de calabozo y 1 mes en el hospital militar, porque me dieron por prófugo al servicio militar español. 1 mes me encerraron en el cuartel de regulares, en un campo en donde se encontraba un zulo de 2 metros por 1,50 de altura. El siguiente mes lo pasé en los calabozos del cuartel de caballería, de Alcántara, ese famoso caballería de Alcántara, que tanto ha salido estos días. Y de allí me trasladaron al hospital militar. Fue infernal, de verdad. No se lo decía a mi peor enemigo. Yo inauguré el Guantánamo de Melilla. Gracias. Pero después usted fue uno de los primeros, o mejor dicho, no sé, a lo mejor el primero ciudadano melillense, musulmán, bereber, rifeño, en alcanzar la función pública. Sí, bueno, vamos a ver. Mire usted, fíjate qué cosa le voy a decir. Yo nunca he sido político profesional. Jamás he comido de la política. Todo lo contrario. Quizá haya aportado con mis finanzas a la política. Sí. ¿Me oye? Sí, claro. Sí, dígame. Y cuando usted me dice de la función pública, hay 2 cosas. Si usted me dice de la carrera mía, en la cual yo fui el primer musulmán, sí, eso, que fue funcionario. Sí, funcionario. Efectivamente, yo me presenté. Yo soy economista, me presenté en la comunidad autónoma de lo que es el Ayuntamiento de Melilla, como funcionaria, en concurso de oposición, y lo gané con el número 1, porque había una sola plaza, y esa la saqué yo.
efectivamente, que después me echaron, ¿eh? Sí. Que era muy difícil integrar o entrar en una como funcionario en esa época. No, totalmente. Claro. No había. Yo fui prácticamente el primero como funcionario que entró en el Ayuntamiento de Melilla. Bueno, y después me echaron, como vuelvo a repetir, y gané. Lo puso en los tribunales y el Tribunal Supremo me hizo que me tuvieran que indemnizar y readmitir, que hasta hoy todavía no me han remitido, que lo estoy pidiendo también. Me estoy pidiendo 12 daños de esta reparación, lo estoy pidiendo ahora. Ahora, si usted me dice, por ejemplo, no es la acción pública, sino la función ya pública en el sentido de gobierno, sí, efectivamente. Yo también fui el primer musulmán, pero no de Melilla ni de España, quizás de Europa. Después han venido muchísimos, después han venido Rashida Dati, han venido el alcalde de Ámsterdam, han venido muchos, 10, 15 años después. Pero yo fui consejero del ministro del Interior del gobierno en el año 86. Con rango de subdirector general. Es decir, fui históricamente en España, efectivamente, fui el primer musulmán que, bueno, yo creo que siempre que aquí en el RIF y a los Tames y a nosotros, pues eso pues es un honor. Yo siempre me alegro cuando veo a uno nuestro, pues que sea un buen escritor, que fue de cualquier actividad que resalte. Y yo creo, pues eso es positivo, ¿no? Sí, justo, ejemplo que tenemos que dar siempre. Fui el primero en esto y además también fui como alto cargo el primero que estuvo en el Parlamento español. Me interpelaron como alto cargo junto al director general de la Policía de España, al director general de la Guardia Civil, al director general de Protección Civil y al de Televisión Española. Yo fui ahí, me felicitaron por mi intervención también allí. Y quiero decir, lo digo porque hay que decir las cosas positivas, para dar ejemplo a todo el mundo, no solamente a los musulmanes, a todos, y a los rifeños y a todos. Pero nosotros aquí en la parte nuestra tenemos que hacer esto. Hay que dar ejemplo de la gente buena, de la gente que son positivas, de la gente que están haciendo algo por la sociedad y por la comunidad. Concretamente, señor Dudu, ¿cómo era su relación con el Partido Socialista donde usted militó, que sea en la ciudad? ¿Cómo era su relación con los mandatarios del Partido Socialista que gobernaban en Madrid y también con Felipe González y también que gobernaban en Melilla? ¿Cómo era su relación en el 85? En el 85, bueno, le voy a contar algo. Vamos a empezar un poco antes. Debe saber usted que yo soy socialista en 1900, final de 80, principio de 81. Yo soy militante y además fui del comité ejecutivo, fui presidente de la comisión de revisora de cuentas del Partido Socialista. Yo entro en el Partido Socialista en el año 81, como digo al principio, de la mano de la secretaria de Estado Autonómica, María Izquierdo, y del diputado catalán Julio Busquet. Bueno, a mí se me dice que desde el Partido Socialista se iban a hacer las mejoras para la comunidad musulmana. Yo lo creí, yo tenía fe, tenía el convencimiento, y además mis ideas estaban muy cercanas totalmente al socialista, y entonces yo me ingresé y milité y trabajé muchísimo. Pero realmente no era así. Realmente no era así. Entonces la gota que colma el vaso de agua ya fue con la ley de extranjería. En donde yo expuse, se lo expuse al diputado socialista, se lo expuse. Además, fue el sitio donde le expuse que no podía hacer eso, el diputado socialista se llamaba José Luis Estrada. Se lo expuse en la bocana, diciéndole que echen marcha atrás, que eso no puede ser, que esto va a traer problemas, que va a ser conflictivo. Pues eso quedó papel mojado y ni siquiera me tomó atención y pasó como si no ocurriese nada. Y ahí eso es lo que pasa antes. ¿Me puede repetir otra vez la pregunta, por favor, para que yo...? No, la pregunta era, bueno, la voy a formular de otra manera. Del 85. Sí.
Sí, que usted militaba en un partido donde... Voy a la segunda, sí. ¿Cuáles eran mis relaciones con los dirigentes de tanto de Melilla como con los nacionales? Sí, eso. Bueno, en los años 85. Sí, sí. Hablamos del 85, sí. Sí, efectivamente. Bueno, en los años 85 con los dirigentes locales, ninguna. Porque ya, mire usted, ¿por qué le conté anteriormente que yo estaba en la periodista? Porque yo escribí un artículo que salió en el diario El País, en tribuna pública, que se llamaba Legalizar Melilla. Sí. En mitad del año 85. ¿Sabe usted lo que me ocasionó eso? No. Eso me ocasiona que primero me hagan un expediente, segundo me hagan una suspensión del partido y tercero me expulsen del partido. Sí. Simplemente por un artículo que sale en un diario de tirada nacional e internacional europea, en el que yo simplemente reivindicaba y describía los hechos lamentables que pasaba en la comunidad musulmana y cuál era su solución. Hoy se ha pasado ya eso. Sí. Pues por eso me expulsaron del Partido Socialista. Señor Armando Duch, le invito a escuchar con nosotros. Hay una pausa publicitaria y volvemos de un momento a otro. De acuerdo. Et voilà, de retour chez auditrices auditeurs. نبدا كذا ومثلا غني غاكذا الزعيم ني غاكذا الزعيم الروحي نمريتش نمسر من نمريتش. De vuelta, señor Armando Duch, desde Bruselas hasta Melilla. Hola, buenas noches otra vez. Buenas noches. Le estaba preguntando ahora mismo en nuestra entrevista de hoy que dedicamos al 27 aniversario de los acontecimientos del 23 de noviembre de 1985. Usted militaba en el Partido Socialista y en esa época el Partido Socialista, que sea el de Madrid y el de Málaga, era el gran enemigo de los musulmanes de Melilla. Y usted militaba unos años antes. Usted militaba en ese partido unos años antes, unos meses antes. No, unos años antes. El mismo año que comienza las reivindicaciones del colectivo musulmán de Melilla, de la comunidad musulmana de Melilla. A mí me expulsan en el año 85. Sí. Y me expulsan cuando yo escribo, y lo vuelvo a reiterar, el artículo que se llama Legalizar Melilla, en un diario que es El País, de tirada nacional. Al parecer, lo que yo describo en ese artículo no le gusta a los mandamases de Melilla y, como vuelvo a repetir, me abren expediente, suspensión y expulsión del partido. A mí me expulsan en el 85. Pero yo antes, ya se había creado una asociación que fue el motor, una asociación fue una de las asociaciones, motor del movimiento reivindicativo musulmán de Melilla, que se llamaba una asociación Terra Union. Este fue el motor. Junto con el artículo digamos que hoy cuando historiadores y otros quieren hablar de la historia de Melilla, hablan de antes del 85 y después del 85, que es el movimiento musulmán. Y este artículo es una base fundamental de esa situación que ocurre en esa Melilla, claro. Vamos a avanzar. Decirle que me dijo antes sobre mis relaciones. Sí. Bueno, mis relaciones hasta ese momento que me expulsa y que escribo, bueno, no son malas. Sí. Es decir, yo soy una persona que tengo una asesoría fiscal, primer musulmán también, que tiene una asesoría fiscal en Melilla, y yo soy funcionario del ayuntamiento, yo soy del comité ejecutivo del Partido Socialista en Melilla, sí. Presidente de la revisadora de cuentas, en fin, mi situación personal mejor imposible. Yo, mi vivienda, etcétera, pues yo, gracias a Dios, pues por cuestiones, ¿no? Mi padre, pues muy ahogado, era un empresario mayorista, importación, exportador, bueno, no tengo ningún problema, sí. Y con ello menos mis relaciones. Yo soy estudiante, yo estudio en La Salle, sí. Era un colegio de élite en Melilla, cristiano, era de curas, desde que yo entro a 5 años hasta los 17 que me voy a la Facultad de Ciencias Económicas, 12 años, me tiro en este colegio, es decir, mis amigos son todos cristianos, españoles, sociológicamente hablando, sí. Sin problema, voy a su casa, vengo a su casa, es decir, y en la universidad yo vivo y cojo casa con también mis amigos cristianos también, sí. Es decir, el problema surge
cuando, en el año 75, como ya he explicado anteriormente, es cuando surge ya el problema fundamental, que ya no sé si para volver otra vez al comienzo, ¿no? Sí. Que fue un año muy difícil. Muy difícil. Y usted decidió entregarse a esa lucha, no solo con su familia también. Sí, claro, sufrimos. Yo lo digo muchas veces. Mire ustedes, yo elegí, yo fui voluntario, yo me metí en esto. Yo soy responsable y todo lo que me puede pasar, pues yo lo he hecho yo. Bueno, vamos a. Yo, sí. Mis hijos, Sí. mis hijos sufrieron muchísimo, mis hijos han sufrido muchísimo y todavía siguen sufriendo. Su familia incompleta, las mujeres, los varones, las hembras salieron en la calle, salieron a manifestarse. Bueno, ¿cómo? Sí. Hombre, claro, esto es, vamos a ver, lo de las manifestaciones, las mujeres fueron fundamentales, pero algo increíble lo que hicieron ellas. Sí. Hay que hacerle, yo digo, nosotros cuando salimos con la fuerza de la razón y de la justicia. Y como usted me dice, debo rendir homenaje a todos los que estuvieron en este movimiento, pero especialmente a las mujeres. A la mujer bereber, que siempre ha sido, digamos, un pilar muy importante. Ellas tienen una intuición, ellas tienen un sentido que a lo mejor el hombre no lo tenemos. Ellas vislumbraron la puerta de la libertad. La vieron mejor que los varones. La vieron, y cuando ya la vieron, no quisieron dejarla, quisieron abrirla, la abrieron y fueron las que no cejaron un solo instante hasta alcanzar la victoria. Vamos a avanzar un poco en nuestra discusión, señor Omar Doudou, y hablamos un poco del... Y nosotros no discutimos. Sí, claro. Porque esto es lo que nos está contando, lo que nos está diciendo, es muy importante. Hay mucha gente que no conoce la realidad, no conoce esa libertad que tienen hoy en día los musulmanes de Melilla, que no saben de dónde, que no ha venido así, que no era un regalo del gobierno español, era una lucha muy importante donde ha habido un muerto. Y esto hablamos más tarde. Señor Omar Doudou, concretamente, ¿cuáles han sido los frutos de su lucha y cómo ven los musulmanes en particular y los melillenses en general, tanto a su movimiento de los 80 como a su persona? Mire usted, usted ha dicho una cosa sobre el conocimiento hoy de los musulmanes de la historia reciente de los musulmanes. Bueno, es que es la historia más importante que se ha dado en la ciudad de Melilla, no solamente para los musulmanes, sino para todos los ciudadanos melillenses. Es la única historia civil. Hoy cuando se habla de Melilla, le vuelvo a reiterar, se habla antes del 85 y después del 85. Antes del 85, la historia no era una historia de ciudadanía, de ciudadanos libres, la historia de la ciudad era una ciudad militar, cuartelera. Y en cuartelera simplemente, ¿no? No había otra historia. La Melilla histórica comienza el 23 de noviembre de 1985, cuando unos 20.000 musulmanes salen a la calle a pedir su libertad, sus derechos. Esa es la historia, ahí comienza la historia de Melilla. Que después hay la otra manifestación, que le llamamos la contramanifestación, que esto ocurre unos días después, el 6 de diciembre, que es el día de la Constitución Española, contra los derechos de los musulmanes. Pero yo voy a tocar una cosa que usted ha dicho muy bien, que es la memoria histórica. La memoria histórica es el motor, es el fundamento de avance y desarrollo de una comunidad, y en este caso concreto de la comunidad musulmana melillense. Es verdad que estos años que ha pasado, del 87 a nuestros días, ha habido una dejación. Y se está pagando la factura hoy. Hoy se está pagando la factura. Se han olvidado, han creído que el tener un documento era suficiente y que eso le venía al maná. No. Ya hoy se dan cuenta perfectamente. ¿Cómo se dan cuenta perfectamente? Con un dato. Le voy a dar un dato. Ya salió recientemente. Señor Omar Doudou, ¿en esa época se hablaba de una deportación masiva?
Bueno, yo le voy a hablar. En la época de 1985, efectivamente, le voy a decir lo siguiente. ¿Hacia dónde? Perdón. Sí. Bueno, mire usted, por ahora la frontera la han puesto una frontera a Marruecos. Si hay otra por ahí, pues no sé. Como yo hasta ahora sé que hay una ahí. Sí. Pero quiero decirle que tenían la intención de dejar entre un 20 y un 30% de población musulmana. Es decir, como mínimo 70% de la población musulmana iba a ser expulsada. Iba a ser expulsada completamente. Sí. Esto, ya ve usted lo que hicimos, ¿no? No solamente no se expulsó, sino que además hubo, por la política que llevaron a cabo de engaño y mentira, hubo quien también pues se benefició de otro sitio y vino a Melilla. Sí. Y vino a Melilla. Y es decir, no solamente eso, sino que se agrandó la población musulmana más de la que había. Querían eliminar, reducir, y lo único que hicieron con esa política es aumentarla. Como dije en mi presentación del programa, señor Doudou, hoy en día la comunidad musulmana de Melilla conoce un gran fracaso escolar, deficiencias en los dispositivos públicos y discriminación al empleo. ¿Cómo para usted, a qué viene esto y cómo se puede remediar? Bueno, yo le voy a contar. Yo voy a empezar por una cosa que es... Hoy en día. Es la madre de todo esto. Sí. Y es la cuestión económica. Todo se basa en la cuestión económica. Usted sabe que hay un paro, el más alto de España y de Europa. Sí. Y ese paro incide fundamentalmente al 98% en la población musulmana. ¿Por qué? Pero déjeme, yo le digo, y con ese, sí. con ese paro, hombre, porque está clarísimo. Porque hay un fracaso escolar, porque si no hay empleo... Sí. Carecen totalmente de instrumentos y de quien lo pueda dar a valer en las distintas instituciones, porque mire usted, las instituciones hoy en Melilla, sí. habiendo una población de casi un 70% de musulmanes, la población la compone. Sin embargo, las instituciones, ya sean delegación de gobierno, ya sean comunidad autónoma, ya sean direcciones generales, ya sean cuestiones profesionales, prácticamente está copada por la otra comunidad. Sí. Mire usted, le voy a dar el dato último que ha venido. Mira, se conoce Melilla, hace poco se decía que Melilla es la ciudad de mayor pobreza de España y de Europa. De España y de Europa, Melilla. Sin embargo, también hay otro dato, algo contradictorio, que dicen que Melilla es la ciudad, el 37% de los habitantes de Melilla tienen un salario superior a de 2.000 a 3.500 euros. Sí. Es el más alto, los más altos salarios también de España y Europa. ¿Cómo se come esto? ¿Cómo es posible que sea a la vez la ciudad más pobre de Europa y de España y a la vez sea la más rica donde haya mayor salario o renta en los ciudadanos? Pues es muy fácil. 2 y 2 son 4. Es que donde se encuentra la pobreza, el 50% de la pobreza se encuentra en la comunidad musulmana, y donde se encuentra la riqueza, ese 35% que es más alto de España y de Europa, es en la comunidad cristiana. Y ya está, no tiene nada, es clarísimo. Sí, actualmente, señor... Perdón que termine. Vale. La diferenciación es tan alta, supera en España a 10-1. Vamos, que les quiero decir lo siguiente. En la renta, por ejemplo, cuando hablan de España, Marruecos, que España supera el Producto Interior Bruto a 10 veces a Marruecos, 12 veces, todo esto, pues mirándolo poblacionalmente, la diferencia de renta entre la comunidad musulmana y la comunidad no musulmana o cristiana supera hasta 12 y 14 veces la situación que hay entre Marruecos y España. Es decir, pasa Marruecos y España y yo no sé si llega hasta Burundi. Sí, vale. Estamos llegando al final de nuestra programa y yo le quiero preguntar dos cosas muy sencillas. Actualmente en Melilla, algunos políticos de Melilla se atribuyen la labor del portavoz de la comunidad musulmana. ¿Qué opina usted acerca de esto? Mire usted, yo tengo una situación que yo no entro en eso. Perdón usted que yo le diga,
no me gusta entrar en eso. He dicho, desde que yo estoy en Melilla, vengo, salgo, me tiro 2 meses, vine el año pasado por el fallecimiento de mi madre, etcétera. Tengo como norma no hablar de las cuestiones de aquellas personas que están haciendo lo que estén haciendo en estas cosas. No deseo entrar en el dime y direte. Mi situación es otro nivel. Perdóneme usted, señor Hamouti, mi situación es otro nivel. Yo estoy aquí, pues eso, pues si usted quiere que le diga cómo ha pasado, cómo es esto, si quieren que yo apoye, asesore para que desarrollo en la comunidad musulmana melillense hoy, pues puedo también sumar las cosas. Pero yo entrar ahora en que si este señor o este grupo o el otro, mire usted, todo se ve. ¿Usted cree que esas personas no son adecuadas para la comunidad musulmana de Melilla? Me está usted preguntando la misma cosa que antes, pero de otra manera. Yo no le voy a decir, porque son los musulmanes quienes tienen que responder a eso. Y yo creo que es muy sencillo la respuesta. La respuesta la van a dar los musulmanes. Yo no voy a entrar en esa cuestión, se lo digo sinceramente. Porque primeramente, vamos a ver, responsable o dirigente o representante, yo soy, vamos a ver, a mí me ponen democráticamente, me eligen democráticamente, hago asambleas democráticamente todos los sábados, informo democráticamente, tanto cuando había la asociación Terraonio, cuando yo era me nombraron presidente del pueblo musulmán de Melilla con más de 10.000 votos. Yo tengo que hacer mis gestiones, las tengo que dar y las tengo que informar y las tengo que documentar. Yo, pues sinceramente, no lo sé, a mejor que no leo, no sé, pero no lo veo, pero bueno, que a mejor no veo todo, ¿no? También es así, pero que no, lo que yo quiero decirle, que yo no voy a entrar, perdóneme. Vale, respeto a su respuesta, respeto. Señor Dodo, es casi la última pregunta. En la preparación de mi programa sobre Melilla, sobre el 23 de noviembre del 85, y después de algunas conversaciones con usted por vía de teléfono, detecto a un intelectual relevante y a un fino conocedor de la historia. Yo me pregunto si usted tiene planes para compartir dichos conocimientos, y sea a través de conferencias o a publicaciones de libros o asociaciones. No sé qué va a responder usted. Mire usted, bueno, usted me dice que yo intento pues hacer algo, mi hobby, pues llevo ya muchos años, haciendo una biblioteca. Tengo una biblioteca de unos 5.000 libros dedicados a la zona nuestra, a la parte norte de Marruecos, España, un poco Sahara, un poco Ifnito, está. Y ahora, pues, parece ser quieren hacer una fundación que se llama Omar Doutor. Lo quiere decir, ¿Dónde la quieren hacer? ¿En Melilla? Bueno, en principio, el final era Melilla, depende de la cuestión, pero también hay posibilidad de hacerla en Nador. Pero depende, eso lo decidirán la cuestión esta. Y bueno, eso va a ser para todo, dejaré toda la documentación, porque tengo una gran documentación de todo, de hace 100 años. Yo tengo, mire usted, de Melilla, por ejemplo, yo tengo prensa de Melilla desde 1900 hasta 1960, prensa que no existe ni siquiera en Melilla, ni siquiera en la Biblioteca Nacional de España. Yo la tengo y la tengo ya. ¿Quién está detrás de esta fundación Omar Doutor? Si no puede aclararnos, si no hay nada de secreto. Mire, son varios y ahora mismo está en su embrión, está comenzando. Vale. Una vez que yo sepa más que usted, vale. Yo le lo diré. Bueno, yo lo que... sí, dígame. Señor Doutor, llegamos al final de nuestro programa. Le deseo mucha suerte. Muchas gracias. Y le agradezco muchísimo de haber aceptado a responder a estas preguntas. Gracias. Y ahora le invito... Yo quiero decirle una cosa. También, pues, darle gracias a los oyentes, a los que me están escuchando, ya sea en español, ya sea en tamezigh o en otra lengua. Yo le agradeceré también que aporten también todo lo que puedan para un mundo mejor, que se pueda hacer, aunque está lloviendo mucho en unas cuestiones, pero es necesario con lo que está pasando. Muchas gracias. Ahora le invito a escuchar una canción de un gran artista de Nador que se llama Rashid Nadori,
Ha hecho una canción sobre Omar Ndoudouh, sobre usted. Le invito a escuchar. ويغدك بيني ذا سريغ السوارن خ عمر الزعيم نيمسر من رشيد الناظوري دير وقت النس دير عهد النس سميت ما انت كود شويه دروس حما كي كنت اكيد وم انهم مصفاض حما ذا كنت وذو منيني عفا كنت وعفا كني والسوطاس اما اذا اخذ فارم ذيك مساقرا عمر ندودوح اكيد محمد عمر الورياشي زي لندن و ذي خرس النهارة يتغاث ذي جو خرس يشنا سوطاس ماني نحاور ان ارزم شويت شني مخوم بالني شان تيوث يتغايت جان ذينيغ خمريتش خميني وقعن عمر ندودوح ذي مسرمن ذي روميين سي فغي يسيور سبانيوت داك سامحنت داك سامحما سوطاس يسيور سبانيوت تو سامبلومون باسكو تارن حيما ذي يسيور سبانيوت حيما هذا سيكسبريمي مليح حسن زي شان يرس النغنيت نوشاس حيما ذي سكريمي سبانيوت ذي ريزومي مراكاج لا تراديكسيون ذي مره مينينا وازما ذي 5 مينوت نغذي 3 مينوت تعادق كلنيو دونك لونغيجيسترو مويا سورتو لا تراديكسيون ان اسبانيو نغاث مازيغت اتيري ذي سيمانه جوسين نغثني اورناس حيما اتفهمم منينا عمر ندودوح الزعيم النيمسرمن الزعيم إمازيغن ذي ثندينت نم ريتش اي فوالا انت كوض داش سميت محيما كيد كنت كوضن مصافاض عافاكني وسوطاس كني واذا نغيث فارن ذق مساقارا اني مرقواج زي 628 اكتب محمد عمر الورياشي زي لندن عمر محمد دودوح زي مريتش كيجن البرنامج كيجو خرج نسيتي ماتري عجبك انت يعجبهم وغاري اذا كنت ذو مينيغ امر قينغ أسنر حد إديوسين أذ خذا كنت أذ شنا يوم